الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца дарс тун букӀана, диналъул вацал, Къусай бицунеб бакӀалъ, нилъеца Къусайилги бицанаха, гьеб бетӀерлъи хузагӀатазухъа, къурайшиязухъе тӀоцебе кодобе босарав чи гьев вугила Къусай. Гьесулги нилъеца бицунелъул ккана, гьединго гъоб щибаб гьалаб хӀежалъул заман щвараб мехалъ гъос хитӀаб гьабулаан киналго къурайшиялде, гьадинаб гъобго бацӀцӀадаб боцӀи-мал нужеца бакӀаре, гьеб Аллагьасул гьалбазе нужеца цинги гьоболлъи гьабизейилан абун. Гьединго гьав Къусай вугила тӀоцеве жинца Муздалифалда цӀаял раккарал гӀадамазда гъоб бихьизе ГӀарафалдаса инаго. ХӀежалда вукӀарав чиясда лъала ГӀарафалдеги ун, ГӀарафалдаса маркӀачӀу гӀужалъ къокъунаха Муздалифалде, Муздалифалде ГӀарафалдаса гьедин абизегӀан халатаб нух гьечӀо, рилълъанхъугьине заман балеб нух буго, гъозда бихьизе, къаси мехалъ инаго гьалаб бихьизе гьаларал цӀаял раккун, цо гӀаламатал гӀадамазда лъазе дура гьарурав чи гьав вугила цо Къусай, Муздалифалда цӀаги баккунха. Гьанже гьесдаса бачӀарал гьелго кӀвар бугел, рагӀаби ругел гьес абулел рукӀарал, абулаго Къусайица абурал: «من أكرم لئيما أشركه في لؤمه», цо хӀалихьатав, цо нахъегӀанав чи, щив чи вугониги жинца кӀодо гьавурав, гьев гӀахьаллъулев гьесул хӀалихьалъиялъулъ. Гьединал рагӀаби рачӀана гьесдаса: «ومن استحسن قبيحا نزل في قبحه», къабихӀаб жо жинда берцин бихьарав, жинца къабихӀаб жо берцин гьабурав чи, гьеле гьеб къабихӀлъиялде рещтӀунила гьев чи, жинца къабихӀаб жо берцин гьабурав чиха. «ومن لم تصلحه الكرامة أصلحه الهوان», цо жиндехун лъикӀлъи гьабураб мехалъ, лъикӀлъиялдалъун витӀичӀев, хисичӀев чи гӀодовегӀанлъиялдалъун чи витӀулел, хисулел. Жинда лъикӀлъи бичӀчӀичӀев чиха, ва квешлъиялъ бичӀчӀинабулев гьесул. Гьеб магӀна гьелъул. «ومن طلب فوق قدره استحق الحرمان», жиндего къварагӀунелдаса цӀикӀкӀаралде хъантӀила вугев чи, гьев чи мустахӀикълъула кинабниги жоялдаса махӀрумлъиялде. Гьединал цо кӀвар ругел рагӀаби рачӀанила гьав Къусайидасан. Гьанже Къусай, хириял диналъул вацал, кинабго кӀвар бугебщинаб жо Маккаялъул щванаха. Гьеб кӀвар бугебщинаб жо гьезул букӀана анлъго Маккаялда жаниб. Гьеб буго сикъаят, рифадат, алхӀижабат, аннадват, валливаъ, валкъиядат. Сикъаят, гъол хӀажизабазе лъим чӀезаби, лъедалъун хъулухъ гьаби. Цинги рифадат, гьебго гьагъабго квен чӀезаби, гьелда гьелъул цевехъанлъиха. ХӀижабат, гъоб КагӀба рукъалъул кӀулал. Гъове жаниве, мисалалъе, ихтияр букӀунаро чиясул лъугьине гьас рагьун гурогун. Гъоб надват, гьасго бараб гьагъаб бакӀал, гъоб кинабго къурайшиял данделъизе рараб гьагъаб бакӀал, собраниялъизе, гьелъул бетӀерлъи. Ливаъ, бокьараб цо рагъде инаго гъоб знамяха, байрахъ цебе букӀунеб, гьебги гьасул квешлъаб букӀунанила гьебги. Валкъиядат, гьединго цинги боялъул бетӀерлъиги, гьеб анлъабго кинабго жо щванила гьасухъе. Гьанже гьав Къусай чанго лъимал рукӀанха гьебго, ГӀабдуманаф, МутӀалиб, ГӀабдудар, бищун кӀудияв ГӀабдудар вукӀун вуго. Гьанже ГӀабдуманаф, ГӀабдудар Къусай бищун кӀудияв вас вугониги, гӀадамазда гьоркьоб хиралъи, цинги тӀокӀлъи ГӀабдуманафил букӀанила. Нилъеца цебе бицараб аварагасул кӀудияв эменха. Гьав ГӀабдуманафил букӀанила, гъосда хадуб хиралъи МутӀалибил аварагасулги букӀанила, гьав Къусай лъималазулха. Ай, гьав бищун кӀудияв ГӀабдудар гьаздаса кӀудияв вугониги, гьав ГӀабдуманафги МутӀалибги гьаздаса хирияв вукӀанила. Амма гьав Къусайе гьав ГӀабдудар бищун вокьулаанила. Цинги ахиралда, уже живго жиндирго гӀумру ахиралде щвараб мехалъ, гьас абула гьав ГӀабдударадехун, Аллагьас гьагийила гьедизеги гьедун, жинца мун регӀизавилила гьеб къавмалда нахъ. Ай, гьав къавмил аржуалъул гьасул мурад букӀана ГӀабдуманафги МутӀалибгиха. Гьел хириял ругила дудаса, гьале гьал киналго гьал хириялщинал жиндир кверщаликь ругищинаб жо духъе кьеялдалъун ва хиралъиялъул рахъалъ жинца мун гъозда хадув гъезавилила. Гьединанги абун, кьунила гьалаб анлъабго жоялъул кверщел ГӀабдударихъе Къусайица, гьав бищун кӀудияв васасухъеха. Цинги гьаб щибаб жо, гьаб анлъабго жо бицинеги бицана гьос. Гьеб кванилги, гьекъолеб, гьеб лъелги, кверщел духъ рукӀине руго, КагӀбаялъул къоялги духъ рукӀине руго, ва байрахъги духъ рукӀине руго, собрание гьабулеб бакӀги духъ рукӀине буго, боялъул бетӀерги мун вукӀине вуго. Гьединанги абун кьунила, гъозда хадув жинца мун гъезавулиланги абунха. Гьанчи гъов гӀилаяв Къусайил вас ГӀабдударги, гьединго ГӀабдуманафги хвара мехаца, кӀиявго хвара мехаца, ГӀабдуманафил лъимал, гьел ГӀабдуманафил лъималго хайирго аварагас кӀудияв эмен Гьашим, ГӀабдушамс, цинги гъовго МутӀалиб, МутӀалибиха, гьединго цинги Навфалги, гьел руго ГӀабдуманафил лъимал. Гъов данделъизеги данделъун, гьаз къотӀи гьабуна гъов ГӀабдударил жиндирго имгӀаласул лъималхъа гьагъаб бетӀерлъи бахъизеха, жидерго кверщаликь бачи. Цинги гьезул рахъ ккуралги рукӀанила, гъозул рахъги ккурал рукӀанила цоги къавмалха, цоги кьибилалги тухумалги. ГӀабдуманафил лъималазул рахъ ккуралги, цинги ГӀабдударил рахъ ккурал, лъималазул рахъ ккуралгиха. Ну, гьедин рукӀинда, рагъезейила данделъараб мехаца кин бугониги, къотӀи ккунго гьазул маслахӀат гьабизе. МаслахӀатги гьабун, гьаб маслахӀатги гьабунго гьаз ГӀабдуманафил лъималахъ, аварагасул кӀудияв ГӀабдуманаф, цинги Гьашимха гъосул лъимал, гъозухъ, гъоле гъол нилъеца бицарал ункъазухъго рукӀине, гьагъаб хӀажизабазе лъедалъун гъозие обеспечение гьабиги, гьеб квеналдалъун обеспечение гьабиги, гьебго цинги гьагъаб боязул бетӀерлъиги. ГӀабдуманафил лъималахъ букӀине, ГӀабдударил лъималахъ букӀине, КагӀбаялъул кӀулалги ва боялъул байрахъги. Амма гъоцин собрание гьабулеб рукъ гӀахьалаб букӀине кӀиязулха, киналго гъура ракӀаризеха. Гьединанги гьабун, къотӀиги гьабун, гьагъадинан цинги гьасухъе щвараб гьадин ГӀабдуманафил, Гьашим, гьедин аварагасул кӀудияв гьесухъ гьезул умумухъе щун буго хадуб лъабабго. Байрахъ, боялъул церехъабиги, кванил церехъабиги, гьекъолеб жоялъул церехъабиги гьаб жоялъе ва хӀажизабаз гьабулебха. Гьанже гьеб гьекъолеб гьалаб КагӀбалда цебе гъол хӀажизабаз чӀезараб лъимги гъозул букӀунго бочкаби гӀадал жо, гъол тӀомалъулги гьарунха. ТӀомалъул бочкаби гӀадал жоги гьарун, варанабазда тӀадги лъун, гъоб хӀавузахъа баччулеб букӀунго гъозул гъоб, гьебго ци жанибе кишмишги балеб букӀунго гъозул хӀажизабазе дагьаб лъим гьуинлъизе, гъодин хъулухъ гьабунха. Гьеб букӀана гьедилан баччулаан рикьадегӀансан хӀавузада жаниб гъоб лъим, гьагъаб нилъее хадурги бачӀунев ГӀабдулмутӀалибида гъоб Замзам батизегӀан цебе, Замзам батун хадусан, КагӀбалда цебего бугинчӀищха Замзам? Гъоб батун хадусан, гъоб бухъун баккизегӀан хадусанцин гъобасаго баланила, баччуланила гъоб лъим. Цоги буго, гьанибго бицуна гъов ГӀабдуманафихъе уже, ГӀабдулмутӀалибихъе, аварагасул кӀудиясухъе уже гьабго гьалаб ГӀабдуманафил лъимал Гьашимидасан, Гьашимихъа гъоб ГӀабдулмутӀалибихъе щвараб мехаца гьаб лъим жо, квен жо гъоб хӀажизабазе кьей. Гьанже ГӀабдулмутӀалибил хьихьун вукӀев гьев кӀудияв гӀезарав нилъеца цебеги бицунгаха МутӀалиб вукӀана. МутӀалибица вачун вачӀана гьав гьитӀинав чи ва Мадиналдаса, ва Гьашим, ва Гъаза абураб бакӀалъухъун. Ва МутӀалиб хвараб мехаца тӀадеги кӀанцӀун гьасул гьав инсувац, гьав Навфалил абурав гьасул вукӀарав инсувац, Гьашимил вацха гьасул инсувац, гьагъас гьасухъа бахъанила цӀидасан ГӀабдулмутӀалибихъа гьагъаб лъималдалъун хъулухъ хӀажизабазе гьаби. Гъоб кинабго гъоб территориябго бахъанила Навфалица, ай, имгӀалас вацасул васасухъаха. Гьацинги ахӀанила ГӀабдулмутӀалибица кумекалъе аскӀор рукӀарал цогиялги, гъоз абун, гъоз жаваб кьечӀела, дудеги дур имгӀаласда гьоркьор жаваб лъунариланги абун. ГӀабдулмутӀалиб нилъеца бицанха Мадиналда гӀагарлъи букӀана, Мадиналдаса эбелги йикӀана гьасул. Гъобецинги жиндирго эбелалъул вацахъе кагъат хъванила гьас, гьадин кумекалъе вачӀайила абун, гъобцин цояв эбелалъул вац гьасул, гъоб кагъат кодобе босараб мехаца ГӀабдулмутӀалибица гӀоданила гъов, СагӀад бин ГӀади вукӀанила, СагӀад вукӀанила гъов эбелалъул вацас цӀар, гьагъаб сразу вахъине вахъун 80 рекӀаравги вачун, Маккаялде вачӀанила гьагъав СагӀад, ав эбелалъул вац ГӀабдулмутӀалибил. Гъов вихьараб мехаца ГӀабдулмутӀалибица абунила, я жиндир эбелалъул вац, рещтӀайила гьанивха, дагь лъалхъиялизе гъос, гъов гьедун абунила, гъос рещтӀинанила кивила вукӀев, гъов дур инсувац Навфал кивила вукӀев, гъос абунила, гъов КагӀбаялъ гъоб хӀижруха гъоб чали, гъова жанив вугила ИсмагӀил чали, гъов жанив Къурайшияв вугин цадахъ гъов, чӀахӀияв чагӀи мухъал. Анила гъове, гъове тӀаде щвараб мехаца, гъос абунилаха, къватӀибе хвалченги бахъун, гьаб хвалчанца жинца дур бетӀер къотӀичӀого. Гьаб жиндир яцалъул васасухъ букӀараб гьаб кверщел гьасухъе нахъ буссинабе. Гъос гьаб абунила цин гъосухъа хӀинкъун, гъос жинца уже нахъ буссинабун бугила гъосухъе. АскӀор рукӀарал гъол къурайшиялги нугӀлъи гьабизе тӀамула СагӀадица, ГӀабдулмутӀалиб эбелалъул вацас, гьаса нахъ буссинабила абун. Гьединаб къисаги ккун буго гьелъул, лъабго къо ГӀабдулмутӀалибда аскӀовги бан, гӀумраги гьабун, нахъ вуссун буго СагӀад цӀидасан Мадиналдеха. Гьединаб къиса ккун буго гьезул, хириял диналъул вацал. Гьанчи гъоб Къусайица бараб гьагъаб, кинабги жаниб ракӀарулеб гъоб, гьаб доб дандбазе ракӀарулеб гьагъаб рукъ, кинабниги жо гьабулани гъоба жаниб. ХӀатта яс рукъалде кьезе гъоб никахӀ, магьари жоцин гьагъаб гъозул гъоб собраниялъул рукъалда жаниб гьабуланила. Гьеб буцин гъоб боялъул гъоб байрахъги гъоба жаниб босуланила кодобе гъоб рукъалда жанибха. Бокьараб хӀукму гьабизе гуре ракӀаруланила гьагъадилан букӀанила гӀадат рилълъинабун Къусайица. Къусайица цевеса ун хадусанги гьеле гьединанго гӀадат хутӀанила азулха гьаб Дарун Надваталъул. Гьебцинги Дарун Надват хадуб гьединанго гъоб ГӀабдударил лъималазул насабахъе щун гьединанго инаб букӀаниха гъоб бакӀгиха, гъоб ракӀарулеб бакӀал. ХӀаким ибн ХӀизамиларо асхӀаб вуго аварагас, радияллагьу тагӀала, гьав вукӀанила ахиралда гъолъул цо цевехъан гьадилаха, цо Дарун Надваталъул кӀул кодоб вугев чиха. Гьас гъоцинги исламалда вугев мехалъ асхӀабха гьав уже, гьас бичанила гьагъаб собрание гьабулеб букӀараб бакӀ Къурайшиязул 100 000 диргьамалъ гьагъаб бакӀ бичанила гъос. ГӀабдуллагь ибн Зубайр, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гӀайиб абун гъосда. Дуца дурго умумузул цо бачӀараб тӀокӀлъи, хиралъи гъоб щайила бичараб абунха. Гъов ХӀаким ибн ХӀизам, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀабас абунила, гъоб цебе букӀараб умумузул тӀокӀлъи кинабго жо анила, ислам бачӀаралдаса хутӀанила Аллагьасукьа хӀинкъи. Гьанчи бугеб бищун хиралъи бугила Аллагьасукьа хӀинкъи. Гъоб эбел босун букӀанила гьеб Дарун Надват, гьеб собрание гьабулеб бакӀал, гъоб ас бицунаб жого босун букӀана жинцала бицаниги, гъоб Къусайица абураб жуха нилъеца цебесеб бицун букӀараб, гъоб бочка цӀураб чӀагӀалъухъ. Босун букӀанила гъолъухъ букӀинчӀищ нилъеца бицун, гъосул кверщел босанила тӀаде. Жинца гьеб хӀанчи бичанила 100 000 диргьамалъухъ, жинца нужгицин гӀорхъаллъун гьарулел ругила гьеб 100 000 диргьам Аллагьасул нухда жинца биччалел ругила. Цинги ГӀабдуллагь ибн Зубайрил цӀехолас: «Фа айюнал магъбун?» Жедер кинавила цинги гьеб дарамалъ къараб? ЧӀагӀалъухъги босун букӀараб жиндир умумуца жинца 100 000 диргьамалъухъ бичана, гъоб кинабгоги исламалъе биччана. Кинавилаха жедерцинги дарамалъухъ къараб, гьав кьинищха дарамалъухъ? Гьедин абуна хусалъул. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, Къусайил къиса. Гьев Къусайил эмен вукӀаха аварагасулги кӀудияв эмен Килаб. Гьесул цӀарги ХӀаким букӀун буго, Килаб тӀокӀцӀарха. ХӀаким букӀун буго цӀар, цоги риваяталда буго ГӀурват букӀанила гьасде цӀар, гьав Килабидеха. Гьасде тӀокӀцӀар Килабила щайха, гьанже Килабила абураб жо, диналъул вацал, множественное число гьабийила абураб жоха. Калбун буго гьой, килабун буго гьабийила абураб жо. Гьаб гьасде именно Килабила гьаб тӀокӀцӀар щвелъиги бачӀанила магӀна бугила, кутакалда гъоб чан бокьулев чи вукӀанила, чан гьабизеха. ГӀемерисеб чанги гъосул чана гьабигун цадахъ гьабуланила. Гьебцин гъол чана гьаби, гъосул чана гьабигун гӀемерисеб гъол чан гьабулеб букӀина, гьединанцинги Килабила тӀокӀцӀар бачӀанила гьасие. Гьав Килаб вугила лъабабилев кӀудияв эмен аварагасул эбел Аминатил, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул эбел. Гьеле гьеб бакӀалъцинги аварагасул эменасул насабги эбелалъул насабги данделъула гьеб бакӀалъ. Аварагасул эмен ГӀабдуллагьгиха эбелалъулги. Гьев вукӀанила лъабабилев эмен Аминатил. Гьев Килабил эмен вукӀанила Муррат. Цоги кӀудияв эмен аварагасул, гьевги вугила анлъабилев кӀудияв эмен Абу Бакр асхӀабасул, радияллагьу тагӀала гӀангьуясул, имам Маликги авараггун гьеле гьев гьесда Мурратида данделъулила, мазгьабалъул имам гьечӀищха Малик, ункъавго мазгьаб цо имам. Гьевги гьеб бакӀалъ данделъулила аварагасул раса насаб Малик имамасулги, гьеле гьев Мурратида. Гьесул эмен вукӀанила, диналъул вацал, гьев Мурратил эмен КагӀаб. Гьав уже КагӀаб вугила микьабилев эмен ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу тагӀала, ай, ГӀумар асхӀаб гьаб бакӀалда данделъулаго насабгун авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламгунха, гьав КагӀабица жиндирго къавм данде гьабулаанила рузман къоялъ. Гьеб рузман къоялде, гьанже гӀарабал явмул жумугӀатилалаха рузман къоялде. Гьеб заманалъ явмул гӀурубатилалде кӀун бугоде, рузман къоялдеха. Явмул гӀурубаталъул магӀна гьебгила рахӀматалъул къойилан абураб жоха. ГӀарабалъ нилъее янчи рузман къоялде явмул жумугӀатилаха, цебе явмул гӀурубатилан абулаанилде. Кинабниги гьаб жиндирго гьаб къабилаби гьаб рузман къоялъ гьас данде гьарулаанила. Ну, цо версиялда абулаго, гьалаб явмул жумугӀатила рузман къойила гьагъаб къоялъе цӀар кьурав гьав КагӀаб вугила. Гьаб рузман къойила гъоб явмул гӀурубаталдасаха явмул жумугӀатила цӀар жинца кьурав гьав КагӀаб вугила абулаго цо версиялда. Гъос гъоб Щай гъос кьурав дилан, гъос гъоб къоялъ гъоб Къурайшиял киналго данде гьарулел рукӀиналъ гьагъаб къоялъ гьелцинги гъос гъоблан кьунелха гъоблъи. Амма кинигил абулаго хӀадисалда аварагас бицунабгила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъоб жагьилияб заманалда, ай, жагьилияб заман буго, авараг вачӀинеде цебе кинабго заманалда жагьилияб заманда абу. Гъоб жагьилияб заманалда гӀарабаца кинацаго гъолде гьеле нилъеца бица ямул гӀурубатила абунила. Аллагьасда аскӀоб, гӀарабаца гӀурубатиланиги, Аллагьасда аскӀоб аварагас гьеб ямул жумугӀат бугила, букӀанила гӀарабаца гъоде гӀурубатила абуниги ха. Ибну ДихӀятил абу рахӀимагьуллагь гӀалимас абулаго, гьеле гӀарабаца гьелде гӀурубатила абулаанила, ислам бачӀинегӀан, ислам бачӀаралдаса гьаб Аллагьасдаго аскӀоб кӀараб цӀар аварагас гъоде ямул жумугӀатил абизе башванила, ну гьаб цинги кьучӀабги букӀина, диналъул вацал, амма гъоло версиялда жуго гьав КагӀбица абунаги абулагоха. Гьев Къурайшияхъе ракӀар, гьел Къурайшиял киналго ракӀаруларила гьев КагӀбихъе, аварагасул кӀудияв инсухъе, гьев цинги, гьев КагӀбица гьезие вагӀзаги гьабулаанила. Гьезде ракӀалдеги щвезабулаанила, бицунаанила, гьале гьав КагӀбица, аварагасул кӀудияв инсуца, авараг нилъеда гъоркьа, гӀарабиялда гъоркьа рещтӀине вукӀинха. Гьев КагӀбица бицунаанила гъозие, амруги гьабулаанила гьав КагӀбица гъозде кинадегоха гъосда нахърилълъине. Гъосги абулаанила, бачӀине бугила нужер хӀарамалъул ракьалде кӀудияб цо хабар, ай авараг жанив ваккиха. Нужеда гъоркьа кутакалда хирияв аварагги нужеда гъоркьа вахъине вугила, абулаанила гъос. Цинги гьас байталги цӀалулаанила. Гьадинаб магӀнаялъул: «على غفلة يأتي النبي محمد فيخبر أخبارا صدوق خبيرها». Гъагьулго, гъагьуллъуда гъол гӀарабиял ругеб мехаца вачӀине вугила МухӀаммадила цӀар бугев авараг, гьесги бицине бугила хабар, ай Аллагьасул рахъалъан, гьеб бицунеб кинабго хабарги гьесул битӀараб букӀине бугила. Гьединан нашид байтал цӀалулаанила. Цоги гьас абулаанила: «يا ليتني شاهد فحواء دعوته», жив вукӀарав ани, жив нахъ регӀулев ани, гьесул гьеб дагӀваталъул, гьеб дагӀваталда, гьесул общее кинабго дагӀваталда, «حين العشيرة تبغي الحق خذلانا», гьеб гьесул гьеб мехаца гьеб къавмалъ, гьеле гьеб хӀакъаб жо рикӀкӀад гьабизе бугеб мехаца, къабул гьабизе гьечӀеб мехаца гьев авараг гӀодовегӀанги гьавун. Гьеле Къурайшияца гьабизе бугеб жо гьас гьеб мехаца бицанилаха. Гьединанги абулаанила гьас. Гьанже гьасда гьав КагӀбидаги аварагасдаги, авараг витӀиялдаги, аварагасдаги гьоркьоб 560 сон букӀанила. Гьасдаса хадуб 560 соналдасан вижанилаха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Щайгурелъул, цоги абула буго, гьав КагӀб гьедигӀанги жиндир макъам тӀадегӀанав гӀарабиялда гьоркьов вукӀиналъ, гьав хвеялдалъун гӀарабияца тарихцин хъвазе башванила. Ай, уже гьав хвеялдаса, мисалалъе, хадуб бачӀарабщинаб жо гъоз абунила, мисалалъе, КагӀб хваралдаса чамали соналдасан ккараб жо буго. Гьагъадилан хъванила гьаз тарих КагӀб хвеялдалъунха. Хадусеб тарих хъванила авараг, гьаз гӀарабияца, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, явму гӀамул фил, пилалъул сон, пилалъул сон букӀиналъуца авараг вижараб сон. Пилалъул сон гъоле гъоб Абрагьатил къавм, гъоб ХӀабашиялдаса, Эфиопиялдаса гъоб пилал жокун гъоб богун цадахъ Макка риххизе вачӀараб. Гьеб къиса нилъее хадуб бачӀине буго. Хадуб цинги гьебги тарих хъвазе башванила. Гьеб абулаго цинги хӀакъаб бугила цинги гьеб гъоблан тарих хъваялъ, гьагъа пилалъул соналдаги, гьагъав КагӀб хваялдаги гьоркьоб 560 сон бугила. Гьединабцин бугила 560 сон, хадубцинги тарих хъванила гӀарабияца ГӀабдулмутӀалиб хвараб мехацаги. Хадубги ГӀабдулмутӀалиб хваралдаса, лакин гьединан лъабго гьадинан тарих хъванила, хадуб нилъеда уже лъалаха, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламги витӀун, гьижра гьабун авараг аралдаса, гьебги нилъее хадуб бачӀине батилан, иншаллагьу рахӀман, аварагас гьабураб гьижралдалъун тарих хъвана нилъер бусурбабазул. Гьавги вугила гьединго Аллагьго КагӀбги жинца «амма багӀдила» тӀоцебе абураб. Гьаб «амма багӀдуха» предисловие бокьараб вагӀзаялъул нужеда рагӀунеб батила, рузманалда кин абулеб: «АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулина МухӀаммад ва гӀала алигьи ва сахӀбигьи ажмагӀин, амма багӀд». Гьелда хадуб, сунда хадуб? Аллагьасде рецц гьабиялдаги, аварагасде салам битӀиялдаги хадуб дица абула буго «амма багӀд». Гьеб «амма багӀдила» вообще абуравги гьав вугила тӀоцеве. Гьав КагӀб хадилан гъоб нилъер бицинчӀищ гъосги вагӀзаби гьаруланила, кинабго гьаб лъикӀабщинаб жоялде гьасги ахӀуланилаха. Гьанже КагӀбилалде цӀар гьасде щвеялъул гьебгила гьебго, цинги кутакалда гӀадамазда гьоркьоб жиндир макъам тӀадегӀанаб гьав вукӀиналъ. Цин бокьараб цо борхалъиялде абула КагӀбила. Борхалъиялда абула КагӀбайила, гьелъ бугила КагӀбайила абураб, КагӀбаялда ихана нилъер, борхатал рукӀиналъ. КагӀбатун борхатабила абураб жоха. Гьединго гьесулго цинги макъам тӀадегӀанаб бугила гьасаги КагӀбила абунаха. Гьав КагӀбил эмен вукӀана, диналъул вацал, Луай. Луай вукӀанила, гьесул эменги Гъалиб вукӀанила. Луайил эмен вукӀана Гъалиб, Гъалибил эмен вукӀана Фигьр. Инсуца гьасде Фигьрила цӀар лъунилаха. Амма цо версиялда абулеб буго, гьеб Фигьру тӀокӀцӀар бугила гьасул. ТӀокӀцӀар, амма гьесде унго-унго цӀар букӀанила Къурайш. Къурайшила букӀана цӀар. Амма хадуб мусаннифас абулеб буго, рекъараб букӀинила Фигьру гьасде цӀар букӀине, Къурайш тӀокӀцӀар букӀине, наоборотха. Фигьру цӀар букӀине, Къурайш тӀокӀцӀар букӀине. Щайила, щайгурелъул гьалъул Къурайшила гьасде абиялъул тӀокӀцӀаралъул магӀна буго, диналъул вацал, якърушу абулелъул магӀна бугила, жинца балагьулев вукӀанила гьас, жиндирго гьалмагъзабазул гьудуллъиялъул, именно гьалмагълъиялъул рахъалъан гьалмагълъи рагӀинабун, хӀажат бугев чиясул хӀажат щиб жодан балагьуланила гьас, гьагъаб цинги гьагъаб хӀажат жиндирго боцӀи-малдалъун гъов чиясул тӀубазеги гьабуланила гьас. Гьеб бугила ци якърушула абураб магӀнаха, гьел цинги Къурайшила тӀокӀцӀар щванила гьасие. Гьасул лъималацаги гьагъадинго цинги гъо хасго гъоб хӀежалъул сезоналда гьагъарал ругел хӀажат ккарал чагӀазул хӀажаталги ралагьун тӀураланила гъо. Рахчун гъозул хӀажатал тӀураланила, гьел цинги Къурайшила тӀокӀцӀар бачӀанила гьасие. Гьеле гьаб цинги, диналъул вацал, буго гьав вугила, гьагъав Къурайшиявги цинги рикь-рикьун рукӀарал данде гьарурав гьав вугила. Данде гьариялъ гьел цинги гъозе киназего Къурайшила, гьасул тӀокӀцӀаралъун абун гъозе Къурайшиявила. Зубайр бин Бакарила гӀалимчияс абулеб буго, гьагъаб насаб гӀелму лъалила, именно тарих лъалила, цинги гӀалимзаби тӀад рекъанила. Гьел Къурайшиядаса рукӀала гӀалимзаби, цогиядаса рукӀа батӀалъи гьечӀогон, гьел киналниги гьел Къурайшиял рикь-рикьун рукӀанила Фигьрил замана, Фигьрул, аварагасул кӀудияв Фигьрул заманалдаха рикь-рикьун рукӀанила гьел. Гьев Фигьруги вугила, диналъул вацал, анлъабилев кӀудияв эмен Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀил, радияллагьу тагӀала гӀангьу, 10 асхӀабасул алжаналъ рохулев цо асхӀабха. Гьеб бакӀалъ авараг гьевгунги данделъулев гьесул насаб кӀиязулха, Абу ГӀубайдат бин ЖаррахӀ. Гьанчи рикь-рикьун рукӀарал кинха гьесул данде гьарурал, гьав Фигьрица Къурайшилде тӀокӀцӀар ругеха, ХӀасан бин ГӀабду Килал абурав чи, Йеменалда жив тавурав, гьав вачӀунго боги бачун, Маккаялде, гьагъаб КагӀбаги биххунха, КагӀбаялъул дол ганчӀал, дол кирбичал дорасаги ракӀарав Йеменалда гъобазе. Ай, гъоб, наоборот, цинги гъоб КагӀба гъореб бочинаб гӀадамал гъоре рачӀине, жидерго рахъа тӀокӀлъи щвезе ругеанха. Гьале гьав Фигьрица цин аварагас кӀудияв эменас данде гьарун руго, киналго лагъ рикь-рикьун рукӀарал къабилаби гӀарабиязул, дандеги гьагъасе дандеги рагъ гьабун, гъосеги, гъосие кумек гьарурал киналго цоги къабилабиги дагьаб щущахъ рехизан гъосул, гьале гьав чи гьазул бетӀерги, гьале ХӀасанила гьав чи гьас асирлъуде ккунго, пленалъ ккун вуго гьавгиха. Гьеб мехалъ цинги гьеле абачӀанила гьев вугила жамагӀу Къурайш, гьав киналниги гӀарабиял цо къабилаб данде гьарурав абураб магӀна, цинги гьеле дилан, асие гьасул тӀокӀцӀаралдалъун Къурайшиял гъосде бачӀарабиха, гъозул киналго къабилабалде. Гьесул эмен вукӀана, диналъул вацал, Малик. Фигьрул эменха Къурайш жинда тӀокӀцӀар руго, гьасул эмен Малик вукӀанила, гьасде Маликил абиялъулги магӀна бугила, гьасулги, гьасги цинги гьасул кверщаликьги гӀарабал рукӀанила цере, гьасул эмен Маликха. Гьедилан абуна гьасде Маликил абураб жо, Маликил абураб жо ханила абураб жо абуна гьасде. Гьасул эменасе, Маликил эменасе цӀар букӀана Надар. Гьабги цинги гьасде лъунилаха, гъоб гьумер гвангъарав берцинав чи вукӀанила гьав. Гьелъги цинги Надарилаб жоха цо гвангъиилаб жоха, кунчӀи гвангъиилаб жо. Гьелъ цинги Надарила лъуна гьасде цӀар, амма тӀокӀцӀар гьасде Надарила, гьасул жиндирго цӀар Къайс вукӀанила. Гьал Надарил тӀокӀцӀар Къайс вукӀанила, абулаго, гьев Надарил эмен Кинанат вукӀун вугоха. Кинанат вукӀун вуго, Кинанатасе абиялъулги бугила, диналъул вацал, гьебго кинабниги рахъалъан жинца цинги кинабго жо бахчулев, кинабго жоялъе кумек гьабулев жиндирго къавмалъе гьав вукӀиналъ абунила гьасде Кинанатила. Ялъуни абулеб буго, цогиги жидерго кинабниги къавмалъул балъголъаби цӀунулев вукӀанила гьав, гьелъги Кинанатила абунила гьасдеха. Абулеб буго гьав инсуде. Гьав кӀудияв эменасде аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Гьавги вукӀанилаха кутакалда лъикӀав чи, жиндирцинги гӀадамазда гьоркьоб кутакалда тӀадегӀанаб къадарги бугев, гьесухъе гӀарабалги рачӀунаанила, гьесухъ гӀелму букӀиналъги, гьесухъ хиралъиялъгиха, гӀелму гьесухъ букӀиналъги. Гьасги абуланила, гьалав Назарицаги абуланила, заман щун бугила, ай бачӀинаб бугила, щолаб бугила заман Маккаялда авараг вахъине жинди АхӀмадила цӀар бугев. Гьас абуланила, жинди АхӀмадила цӀар бугев, гьесги гӀадамал ахӀизе ругев, Аллагьасде гӀибадат гьабиялдеги, лъикӀлъиялдеги, кинабниги лъикӀаб тӀабигӀаталдеги. Гьанци гьас жиндиго къамалда абуго, «ФаттабигӀугьу», нуж гьесда нахърилълъа, гьев вахъараб мехалъ. «Ваздаду шарафан ва гӀиззан иля гӀиззикум», нужер бугебги тӀокӀлъиялде тӀадеги нужер хиралъи тӀокӀлъи цӀикӀкӀина. Нуж гьесда нахърилълъа гьеб мехалъцаго гьас абунилаха. Нуж гьесде данде рахъунге, гьев жиндалъун бачӀараб гьересиги гьабун, гьедиланги абуланила гьас. Гьасулгицинги гьав кутакалда абулаго Ибну ДихӀят, рахӀимагьуллагьу тагӀала, цав гӀалимас абулаго кутакалда цо живго цохӀо кваназе бокьулароан гьасие. ГӀадан чи жинхъе кваназе щвечӀеб мехалъ цебе гамачӀ лъоланила гьасдилан. Цо жинда кьоланила, цо ганчӀиялда лъоланила. Гьаб гамачӀун цахъ кваналанила. Гьагъадинги живго кваназе бокьулароан гьасие, гьав аварагасул кӀудияв эменасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул. Кинанатил эмен вугонаха, вацал, Хузаймат. Аварагасулги кӀудияв эмен, Хузайматил эмен Мудрикат. Гьанчи гьав Мудрикат вуго гьасул тӀокӀ цӀар, гьасие жиндирго цӀар букӀун буго ГӀамр. Мудрикатиде цӀар букӀун буго ГӀамр. Мудрикатила гьасде абиялъул магӀна бугила, кинабниги жиндирго ва умумулъ букӀараб тӀадегӀанлъи тӀокӀлъи гьасие щванила. Мудрикатилаб жого нахъ регӀаравила абураб жоха. Ва кинабниги тӀокӀлъи гьасие щведал, Мудрикатила тӀокӀ цӀар щванила гьасие. Гьанчи Мудрикатил эмен вугонаха, вацал, Ильяс. Ильяс, гьасде цӀар лъиялъулги абула буго, щай Ильясила цӀар лъураб, гьале гьав Мудрикатил, гьав Ильясил эмен мулла рукӀана, хадув вачӀунев вугевха, гъов гӀемерав гьав тахӀанкана гьав херлъизан лъимал рукӀинчӀила гьесул. Лъимал рукӀинчӀеда гьацинги гьавураб мехалъ, гьале гьав васасде, гьасинги жиндирго гьав васасде гъов мулларица хадусев аварагасул эменас гьаб Ильясила цӀар лъунила. Гьевги гьединго кутакалда жиндир гьаб макъам тӀадегӀанав вукӀана гӀарабазда гьоркьов. КӀудиявила жинди абулайила, цинги кинабниги къабилаязул сайид ханилаги гьесде абуланила, гъоб гӀарабияца цоягӀаги хӀажатги тӀубаларони гьав гьечӀогоха, гьав Ильяс аскӀов гьечӀогун гьединав чи вукӀана гьав Ильяс, гьавги вугила тӀоцевесев, диналъул вацал, гьагъаб КагӀбаялъе гьагъаб варани жинца гьадият гьабун, гьадиюлаго ханлъица гьанже хӀежалъун чиясги абула, гьадиюги Къуръанги батӀа-батӀа жо. Гьадию буго Маккаялдеги бачун, доба хъвезе бачунеб хӀайванат гьадиюла, гьелеб гьадию жинца тӀоцебе гьабура гьав вукӀанила. Варани гьадиюлъун абураб, варани. Гьав вукӀанила, гьединго гьав вугила, диналъул вацал, макъаму Ибрагьим жинда батарав. Ва НухӀ аварагасул тӀуфанги ккун, Ибрагьимил макъам. Ибрагьимил макъам буго КагӀба балеб мехалъ Аллагьас гьесие кьун букӀараб мугӀжизат, гъоб гамачӀ лифт гӀадин хӀалтӀулеб букӀараб, гъоб кирбичуги босун тӀаде гъоркье унеб букӀараб къед жо лъезе, тӀад цинги Ибрагьим аварагасул хӀатӀилъ гьакӀги хутӀараб. Ва КагӀбаялда нуцӀида напротив бихьула цо меседил купол гӀадаб цо жо. Гьагъаб жаниб буго гъоб, гьале гьав Ильясида батанила гъоб тӀуфанги ккун, гьаб бакӀ гӀанкъун гъолъ бахчун букӀун хадусан. Гьав ккана гъобе тӀаде, Ибрагьим макъамалда тӀаде, цинги гъос гъоб цин гьагъаб КагӀба рукъалда жаниб кӀван гъосулъун. КагӀба рукъалда жаниб цо уголдалъун кӀван гъосул хадуб цинги гьанже нуцӀида напротив буго. Гьанже гьасулги, диналъул вацал, гӀажаибаб жо, гьав Ильясида жиндирго мугъза гьодине букӀараб аварагасул нуралъ лаббайка цӀалулароанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀежалда цӀалулеб лаббайка, Аллагьумма лаббайка гьечӀищха? Гьаб жиндирго жиги авараг мугъза гьодине цоцахъе нур букӀинчӀищха бачӀин аварагасул умумухъе, гьагъаб нуралъ цӀалулеб лаббайка гьав Ильясида рагӀунаанила. Гьав Ильясги гӀарабазда гьоркьоб гьедигӀанги тӀадегӀанаб макъамалъун вукӀанила Лукъманул ХӀакимил къавмалда гьоркьоб вукӀарав. Гьанже Лукъманул ХӀаким вуго, цо-цо гӀалимзабаца абулаго, Лукъманул ХӀаким авараг вукӀанила. Ну, амма гӀемерисел гӀалимзабаца абулаго, вали вукӀанила гъов. ГӀемерал жинца аварагзабазе хъулухъ гьабун, хӀатта абулаго, Лукъманул ХӀакимица 1000-гоги аварагасда хъулухъ гьабунила. Гьедилан гъосул гъодинан цинги тӀокӀлъи букӀанила Лукъманул ХӀакимил жиндирго къавмалда гьоркьоб гӀадин гьав Ильясил. БукӀанила жиндирго къавмалда гьоркьоб тӀокӀлъи. Ильясил эмен вукӀана, диналъул вацал, Музар. Музар вукӀана Ильясил эмен. Гьанчи гьедиланго гьав Музарги, хириял диналъул вацал, цоги умумул рукӀарал гӀадинан гьединго рагӀи битлъарав, кутакалда макъам тӀадегӀанав вукӀана жиндир къавмалда гьоркьовха. Гьанже гьав Мудар, Мудару ХӀамраилаги абуан гьесде. Гьанже Мудару ХӀамраила жо цоги гӀарабазда меседила жоха. Гьаб абун магӀна бугила, РабигӀатила росу вацасги гьасги, гъов жидерго эменасул ирс бикьулеб мехалъ гъоб месед гъусее щванил, гьелъ абун гъусде Мудару ХӀамраила. Цо месед кодобе щварав вукӀиналъул магӀна Музарила абулеб жоха. Гьезул хӀакъалъулъ гьев РабигӀатилги, гьев Музарилги хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уже хӀадисалда: «لا تسبوا ربيعة ولا مضرا فإنهما كانا مؤمنين». Нужеца щибниги квешаб жо гьев жиндир кӀудияв Музаридеги РабигӀатидеги абуге, хӀакълъунго гьел рукӀана муъминал, ай Аллагь цо гьабулел лагъзадердасан гьел рукӀанила, абулеб буго гьас. Гьасулги гьединго цинги цо кӀвар бугел рагӀабаздаса рачӀарал абулеб буго: «من يزرع شرا يحصد ندامة», щив чи вугони жинца квешлъи хьарав, ургъел, къварилъи бакӀарилила гьас. Гьасул бачӀараб жо бугила, диналъул вацал, гьеб. Гьединго гьав вугила, диналъул вацал, тӀоцебе жинца хӀуда. ХӀуда буго, диналъул вацал, варанабазе бачунеб бакъан. Гъол варанаби лъикӀ ине, цӀакъ цинги гъоб халата нухги гъоз тезе, гъозул тирха-кӀичӀи бачӀинеха гъозулъе. Гъолдаса бачӀараб жо буго гьаб, цинги гъоб тӀад бакӀаб груз бугони, гъоб грузги бигьалъизе, тӀоцебе жинца гьав кутакалда берцинаб гьаракь бугев чи вукӀунго, кутакалда берцинаб. Гъоб цинги цо жиндирго квер бекараб мехалъ, гъоб варанада аскӀоб цинги гъоб цо берцинаб гьаракьалда я жиндир квер, я жиндир квер ахӀдов вуго. Ва бацин гъоб ресго тирха-кӀичӀи бачунго варанабазухъа. Берцинаб гьаракь, кутакаб ахӀиялъха. Гьаладаса бачӀараб бугила гъоб именно варанабазе гъоб бакъанги бачун, хӀинцинанги варанаби хехинаризеха. ХӀуда. Гьелъ хӀадисалдаги, гӀемерал хӀадисалдаги бачӀараб жо буго, гьаб цинги варанабазе наоборот гъоб хӀуда бакъан бачи лъикӀаб бугила абу. Гьаладаса бачӀараб, нилъер шаргӀалда хутӀараб жо буго гьаб. ХӀуда гьеб тӀоцебе гьеб бакаравги гьев вугилаха, гьев Музар. Хадусев эмен вуго, диналъул вацал, Музарил Низар, гьев Низарил, гьев Низаридаги, гьесул эменасдаги гьав аварагасул нур гьесда бихьуланила берада гьоркьоб. Гьав аварагас нур рукӀана, гьесул нагагьлъа берада гьоркьоб Низарил, гьав аварагас нур, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нур рукӀанила. Гьанже гьесул эмен вуго МагӀад, МагӀадил эмен вуго ГӀаднан. Гьеб бакӀалъ ккана, диналъул вацал, гьеле общий кинабниги имамзаби тӀад рекъараб, лъалеб аварагасул насаб. Аллагьас хъван батани, нилъер заман ккана, общий нилъер насабал ккана, хадусел ругел умумузул рачӀаразул щиб гьабулеб, гьеб нилъеца хадуселдаса Аллагьас хъван батани бицина. Гьале гьаб буго аварагасул кьучӀаб насаб, лъалеб насабха нилъеда цӀарал ккараб бакӀ. والحمد لله رب العالمين.